Тэлгэһэ иһигэр киирээккин кытта сибэкки сыта муннугун саба биэрэр, харах көрөрүн этэ да барыллыбат кэрэ көстүү. Манна Тойбохойго Мария Валерий Савиновтарга. Дыняны мин урут биир сыл боруобалаһа сылдьыбытым. Онно улахан баайы үүммүтэ. Ол иһин быйыл буолан эти улахан теплицэлэммитчэ дьиэммин боруобалааммын дьэ эмиэ олоттум. Онтон буолаана бу бэтэрээ Дьээбэҕэ бу бэтэрээ биир теплицэбэр эмиэ биир укка быйыл үс аһылык кэллэ. Инньэ гынан туох били этэргэ диэри үүнэр эбит диэммин, онтон анараа эмиэ атын суорду түө тугу олордубутум. Онтукабар эмиэ билигин куһаҕана суох аһылыктар бааллар. Инньэ гынан били олордуохха сөп эбит диэн. Короче, били амсайа түһэргэ гин үчүгэй эбит. Бэйэ киэнэ үчүгэй буолла дии. Ыаллар оҕуруоттарын аһа хара баһаам. Ол иһигэр итии дойдуга үүнэр арбуз уонна дыня. Хайысах ситэн, сандалы мааны аһа буолар. Күөх үүнээйи кэрэтигэр кустар, хаастар, кууруссалар дьаарбаһаллар. Быйыл ыаллар куһу кыстатар, ууһатан, түөрт көтөрү иитэн тураллар. Сотору-сотору сибиэһэй куһу сиэн абыраналлар. Кырыа бу куораттан кэлэ сылдьан подсобной кус атыласпыттара. Аны атыылаама күһүн кус кэннитэ хааллардахтара дии. Аны хааска дылы эмиэ хааллар диэбиттэрэ били кууруссаны кытта көрөргө. Оны хаалларан бараммыт биигэ өссө биир кус ылбыппыт. Биир табааспытын өссө биир тыһы кус уонна биир атыыр көҕөн ылбыппыт. Ону онтукпутун кыстатан бараммыт быйыл хаас буоллаҕына баттаттыбыт. Атыырдаах буолан кус куспут ымыыта биэнэ туох инкубатор гээһэп буолар ол иһин буолла биһиги таһаара таһаарабыт үстэ таһаардыбыт. Ону түөрдүн аҕыс биэһэн татахха куһу таһаардыбыт кус оҕотун. Бу сайын улахан теплица оҥостубуттар, мантыбыт да судургу үүнээйи дьиэтэ буолбатах, тутуллан бүттэҕинэ беседка буолар аналлаах. Тускулана Горохова Кабельянова, Саха телевидениета, Сунтаар.